I veliki pozdrav svim ljudi, moje ime je Sale i ljudi, dobrodošli u novi klip. Ljudi, danas ću vam pokazati 3 načina kako da ubrzate vaš Windows 7. Znači, prvi način jeste da idete u Start menu i kucate Run. I uđete na ovaj drugi link i izaći će vam ovako ovaj prozor i vi kucajte procenat, temp, procenat. I ok. I sada to što imate ovdje, znači ovo sve možete da obrišete, znači idete desni klik, delete i yes. I naravno ovo što ne može da se briše, znači idete samo skip i to je to. To ne može da se briše zato što je to sada trenutno se radi sa tim, tako da to nemojte da dirate, tako da to je to. Znači sada idemo na drugi način. Drugi način jeste da također idete u Run, znači idete tu i sada samo kucate msconfig i idete enter ili ok. Znači sada kad vam izađe ovako, znači ovdje ne morate ništa da dirate. Idete ovdje na bot i sada ovdje na primjer ovo vam je da vam se brže učitava računar, odnosno da ne pokazuje sliku kada uključite računar, da vam ne pokaže sliku. Tako da i vi sad idete ovdje na Advanced Options i sada ovdje piše vam brojevi procesora, znači vi naravno idete maksimum 2 i ovdje maksimum memory i vi stavite ovdje koliko imate rama, ali u megabajtima. Tako da idete samo ok. Sada idete na services i sada ovdje možete da isključite programe koji se uključuju sa Windowsom. Tako da one programe koje ne koristite, tako da ja vam za početak kažem, na primjer evo Superfetch, to možete da isključite odmah i nema veze, nađete tu neke programe koje vam zaista koje ne koristite, tako da idemo dalje. Znači startup programi, znači naravno ovdje možete da ugasite one programe isto koje ne želite se uključuju kada vam se uključi računar, znači možete skoro sve programe vjerovatno da, pošto vjerovatno ne koristite odmah te programe kada vam se odmah uključi računar, tako da vjerovatno poslije nekog vremena uključite te programe, tako da možete slobodno da isključite ovako ove programe. Znači to ovdje nema ništa i tako, i poslije idete apply, ok i restart. Treći deo jeste da idete u control panel, odnosno ne u control panel, može i tako, ali možete i ovako na kompjuter i desni klik i properties. Sad idete, evo ovdje možete vidjeti moje specifikacije računara, Intel Core 3 GHz, 3 GB RAM, 64 operating system. I sada idete ovdje Advanced System Settings, idete ovdje Performance, idete Settings i idete ovdje Adjust for Best Performance i poslije idete Apply OK i to će dosta ima brže da vam radi računar, tako da ono, ako vam se ne sviđa, znači možete idete ovdje Adjust for Best Appearance i Apply OK i to vam se vrati kako je bilo. Tako da ono, baš dosta povećava FPS, tako da sada još jedan način je isto, idete ovdje Settings, idete Advanced i sada Virtual Memory i Change. I sada kad vam bude ovako, znači vama je vjerojatno automatic, vi samo isključite to, idete stavite Custom Size i sada ovdje kucate Recommended, znači to tu stavljate i stavljate Current Allocated
Ja ću sad vjerojatno da promijenim u 9162. Ok. I ovdje ću također da promijenim u 9162. Kao i što piše ovdje, tako da set i ovdje sit i ok, znači i to je to. To su ta 3 načina kako da ubrzate vaš računar. Ako želite drugi deo, pišite dole u komentare, ostavite like i pretplatite se na kanal, tako da hvala što ste pogledali klip. Ako vam se sviđa, ostavite like, share, subscribe, puno mi znači. Ćao!